Лап къыямат гюн магъа ювукъда олтурагъан адамыгъыз, деп айта Пайхаммар, ким болажакъ? Къарагъыз, къардашлар, лап ювукъ этип адам кимни олтурта? Лап оьзюгер сюйкюмлю, лап оьзю сюеген, лап оьзюгер ювукъ адамны олтуртмаймы? Она гьана шолай лап оьзюгер ювукъ адам, Пайхаммар айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам, «أحاسنكم أخلاقا», къылыкъларыгъыз арив. Сонг баян эте, къылыкъ арив нечик бола? Оьзлер йымышакъ табиатлы, адамлар булан къыйыша, оьзлер де къыйыша адамлагъа, адамлар да оьзлеге къыйышып болагъан адам дей. Енгил адам дей Пайхаммар, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Она шолай адам Пайхаммарны къырыйында болажакъ. Ай, мундан мурат, къардашлар, авур адам тюгюл, бир къыйын адам тюгюл. Бир-бир олай адамлар бола, бек авур хасиятлы адамлар бола. Къырыйына барып токътасанг, тартынасан о адамдан. Бир зат авзунгдан сёйлегинче ойлаша къаласан, я, шу затны айтайым экен, айтмайым экен, нечик англап къояр менден деп, бир дайым бир къоркъуп турасан. Она гьана шолай адамлар Пайхаммардан йыракъ болажакъ. Пайхаммардан ювукъ бола къыямат гюн. Лап ювугъунда болажакъ Пайхаммарны, саллаллагьу алайгьи ва саллам, йымышакъ табиатлы, арив, енгил. Оьзюню къырыйында сен бир терс зат сёйлеп къойсанг да, сагъа: «Гьей, негер булай айтдынг?» — деп уьстюнге тюшюп къалмайгъан адам. Бир енгил адам, оьтгереген адам сени. Терс затынгны гёрсе, гёз юмуп къоягъан, оьзю бираз арив къылыкъ гёрсетеген. Она гьана шолай, шо затгъа къаст этмеге тарыкъ бусурман адам. Гьали бизде булай айтыла, гьали бираз яман къылыкълы адамны айтсанг, яда мен айтгъанлай шолай бир авур, маънасыз хасиятлы адамны айтсанг, я, ону олай табиаты деп къоя. Шолай адам о, дагъы не этейик огъар деп, шону бир узру йимик эсгере. О бир де узру тюгюл, къардашлар. Гьар кимни бар тюрлю-тюрлю табиатлары. Дагъы биз бусурман болгъаныбыз, Пайхаммарны гьадислерин, муна гьана эшитгенибизден не пайда олай буса? Мен де олай буса, мен булай табиатым бар деп, мен де бугъар тынгламай къояйым. Башгъа адамны олай табиаты бар деп, о бир де узру тюгюл. Бар буса шолай табиатынг, эшитдинг чи шо сёгюлюнген табиат экенни. Шону булан сен къаршы зат этип, оьзюнгню табиатынгны алышдыр яхшылыкъгъа. Она олай этмеге тарыкъ бусурман адам. Амма о олай адам, ону олай табиаты бар дагъы, булай Аллагьу Таала олай этген адам деп къойма ярамай. Олай болгъан сонг, бар халкъ айтсын олай, бирев де олай яхшылыкъгъа алышынмажакъ чы. О саялгъа о табиат деген зат бир де узру тюгюл, къардашлар.